Inana jud ka ng babae mga kaidol. Dapat sabton kung masabot pa mga kaidol. Oh, karon ani ata sa mga shout out kay atong una mga ka-idol. Wala jud ka shout out mga ka-idol tungod kay saon man nga kining inyong idol mga ka-idol na maglisod man og basa. Nangita jud ko mubasa mga ka-idol kay lisod kay nagita ka ng mubasa mga ka-idol. Kana bang wa tay natapos nga iniskwelahan mga kaidol na di ta kay mo mabasa mga kaidol. Nangita jud ko akong pabasahon mga kaidol. Pasensya na jud kayo mga kaidol kung dugay jud kong nakabalik mga kaidol, pero ay mo kabala ka mga kaidol. Naapay mas nindot mga kaidol kung nindotan mo mga kaidol. Kay para na ako mga kaidol nindot jud kayo mga kaidol nga mga salida mga kaidol or kanta mga kaidol nga ginamagama bisag dili mao mga kaidol. Mao jud Japon bisag di mao. Okay, ano na ta sa mga shout out mga kaidol. Bantayan ninyo mga kaidol ang inyong mga pangalan ni ani mga kaidol. Shout out, unang shout out. Shout out ni International Trackers. Munay una mga kaidol. Sunod. Shout out ni Hermaro TV. Okay, sunod po jud. Shout out ni Pilipinas Atin to. Wow. Okay. Napajoy lain. Shout out ni May Inga. Shout out. Wow. Sunod. Shout out ni Anong Paki mo. Ala, anong pakin mo? Idol na shout out natin ka mga kaidol. Shout out ni I am Miyong. Ay Miying. Miying. Insik na siguro kay Miying man. Miying. Shout out ni Rinilin Kabunta. Sister na niya mga kaidol. Buwan na rin sa Cebu mga kaidol. Nagmingaw-mingaw na rin siya dito mga kaidol. Musta na to sa diha? Shout out ni Jinilin Ihina. Wow. Kana si Jinilin Ihina mga kaidol. Ako nang igagaw mga kaidol taga diri na sa amuha siya sa Negros Oriental mga kaidol, pero karon wala ko kabalo mga kaidol ug asal na aron siya, pero nagparamdam na Japon mga kaidol. Shout out ni Lokoy TV. Shout Idol. out. Solid jud mga kaidol. Si Lokoy TV. Subscribe mo na mga kaidol. Yan channel mga kaidol. O shout out din sa among pamilya mga kaidol. Kutob sa nakakita ni ani mga kaidol o sa dili pud namo pamilya mga kaidol. Bulo ko mga kaidol na mulantaw jud sila mga kaidol si Jinili mga kaidol. Anak jud yang inhan mga kaidol na sila jud tanan mulantaw sa among salida or kanta or unsa pa diha mga kaidol na amo ang mga binuang istorya mga kaidol. Bye. See you next. Yan na ba? Yan na ba? Bye no, tas ko yung oras. Shout out dahil sa akong ugangan mga kaidol. Papang ugangan mga kaidol na si Julita Kabuntal. Na shout out na ikaw. Huwag sa akong mga igsuhon mga kaidol. Sila si Reyna o si Irene mga kaidol na magulang na ako mga kaidol to Manila mga kaidol o si Jaren mga kaidol akong pagumangkon nga kulit juga kayo mga kaidol. O sa akong amahan mga kaidol, pinalanggang amahan o inahan mga kaidol. Akong inahan mga kaidol to Manila mga kaidol. Bisag to siya Manila mga kaidol pero naarja pun siya sa akong huna-huna mga kaidol. Sa among mga kaidol nga hindi pa katawa man tani kalibutan mga kaidol na ilayo sa ginikanan mga kaidol. Unang daw to na to ang tanan mga kaidol kay di man kitang tawo nagbuot ani mga kaidol kundi ang Ginoo man mga kaidol atay mahimo.
tanan di ang nagsuporta mga kaidol. Shout out ninyo tanan. Ayaw mo kabala ka mga kaidol. Kung wala mo na shout out, sa sunod basin ma-shout out mo. Kanya akong nag-shout out dari mga kaidol. Ibayran ako ni siya og pan mga kaidol ni pila ko bayad ako ani. Ibayran ako ni siya mga kaidol og 10 polo G's mga kaidol. Mga kaidol 10 polo G's. Sana. I-compute na ninyo mga kaidol. Ito, joke lang mga kaidol kay muna akong kauban mga kaidol. Kauban ako mga kaidol na usahay mga kaidol. Mugas ang iyang pagka masungit mga kaidol sa Tagalog pa. Pero sa iyang pagka masungit mga kaidol, usahay po. Dili rin po siya masungit mga kaidol kung di rin yung sumang-sumangon mga kaidol. Inanadyo ka ng babae mga kaidol. Dapat sabton kung masabot pa mga kaidol. Bye-bye. Masa yung may kasasi. Mga kaidol, shout out din ako si Ivan mga kaidol. Gimingaw na po niya mga kaidol kay parang may kauban din mga kaidol. Ito si Aidman. Mingaw po mi siyang tingog mga kaidol. Mingaw mi sa yang tawa. Murang po siya si Wako mga kaidol. Makalingaw nga po siya mga kaidol. Bisang tuluan yung magsulat mga kaidol na muhilak siya mga kaidol. Pero madugay, di na siya muhilak mga kaidol. Shout out din mo, Ivan. Bye-bye. Bye-bye. See you next video. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-like, pag-share, pag-comment mga kaidol. Bye-bye and God bless. See you the next video.